palilibutan, ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Na padigdi po ako sa Kapuerte sa paghagad ng tabang. Ang sa kuya po kayang aki, nag-aki. Itong inaki ko may pneumonia. Ito gabos na bill kan bibi na almost 44,000. Gabos po ito sinako ni Sir Luigi. Dahil po ako nagluwa-duwa na magdulok sa inyo. Dahil aram ko po ang mga puso ninda sa pagtabang talaga. Sir, go, Sir Luigi, kudaing hanggang pasalamat. Inot sa mahal na Diyos, panduwa po sa inyo. Si Ringman suma nag-assist sa Kapuerte, salamat man maray. Si Ringman man sa nga doktor na nag-ipamangkan sa kuya makuapo. Salamat po, salamat talaga. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Biyernes. Sa 30 ka na bulan apit sa ano nakita ngunyan, October 1 na palang kita no. Goodbye na. Bulan kan Setyembre. Welcome sa bulan na nin Oktobre. Start na po kan filing kan certificate of candidacy kan mga kandidato national man o lokal. Ang mga taga-Comelec sa enterong nasyon kan Pilipinas. Kandidato siguradong
candidacy. Hira sa mga kandidatong nagpapile nin last minute, ano ha? Takon magka-aberya pa, magka-problema pa, ma-disqualified pa, day pa maka laog ang sendang pangaran na maging opisyal na kandidato sa padanghadang na perilian, nasyonal, lokal, sa maabot na Mayo 9, 2022. Nakamaray ka yan, dapat may allowance man. Kung pwede nga pitsa uno na, magpailan, di ba ano? Pero so iba po, na talagang grabe ang gama-gama, siyempre mapail na kan sa endang certificate of candidacy. Beriya pa, saka kung may mga na plano, madali na sanang gibuhon yan pag pitsa utso. Pitsa uno, pag pitsa utso, pwede mo man itong i-withdraw. Mapail ka girarainin na kung ano ang position mong dating natutukawan, yung mga girarain sa imong labanan. Kaya pwede man yan. Ano? Si Engineer Abby Toralio, si Jimmy Guanzon, sa transmitter site James Oco, asinman si Aldrin Orlanda. Mga kakaiba ng tamang po, siyempre, ang sa tuyang Maygos, Chief Announcer, Chief Reporter Philip Barasina. Happy birthday sa mga may kumpleanyo ngunyan aldaw. Sa mga sa mga mag-arago na ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary sa endo. Piestahan, happy fiesta. Ano yun sa Santa Teresita Iriga? Fiesta dango niya. Karon dang Abi. May mga kapiestahan, happy fiesta po. Mga Transistor Radio, good morning. Mga ngunyan sa satoyang Facebook Live, kan RPNDCKI, good morning. Duman po sa mga may greetings na mga gusto man baration. Duman sa mga may opinion, reaksyon, pangapodan, i-text sa text line number 0948-241-7675. Viewers ta, kung may mga greetings ka mo, reaksyon, opinion, pangapodan, ano po, tas ako yung tataandalan yan. Ano, ako nga ni si Mayor Jeff Vicenio sa kansayang grupo dyan sa Comelec Bao, mapail ko niya na aga. Kansayang certificate of candidacy. Mare-elect dyan siyempre si Mayor Jeff Vicenio para alkalde. Kansayang magiging running mate na Vice Mayor si para Vicenio. Kompleto ang sayang linyada. Ano? Grupo ni Vice Mayor, incumbent Vice Mayor Roseling Malasarte. Mapang barita kung anong pitsaman mapail ang grupo ni Vice Mayor Roseling Malasarte. Pero ang barita ko, ngunyan na pagkaaga, ang grupo ni Mayor Jeff Vicenio mapail kan sa endang certificate of candidacy. Yan po sa Comelec Bao. May barabarita pa nga ni, nagaro si Provincial Administrator Luigi Villaperte. Mapail ko niyan aldaw kan sa iyang certificate of candidacy para sa kargong gobernador kan probinsya ng Camarines Sur.
Iba na siya ni Gov. Mix Villaferte, last termer governor and mga kandidatong congressman sa di Conada area, ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Iriba sa pag-file, Tan mga kandidatong board member sa province Comelec yan na file. Parehas kan mga nagkakandidatong congressman. So mga kandidatong mayor sa kanya-kanyang Comelec sa sendang mga lugar, munisipyo man o syudad, ma-file. Kabalian sa sendang mga running mate for vice mayor asin man mga councilor. Kasod palan yaon dyan ang grupo ni Gov. Migs and Kong El Rey sa Kapitolyo Provincial para ibiklad, ipresentar sa publiko sa iya pong mga programa sa health. Tunay na pagmalasakit, pag-asikaso, lalo na duman po sa mga tinatamaan kang COVID-19 na pandemic na ini. Barita ko, 40 gayong mga ambulansya. Iyo ang mahatod sundo kan mga pasyente. Hali sa manibibang banwaan, syudad sa Laogan, probinsya po ng Camarines Sur. Dental clinic on wheels. Ning ipon, pagpag-ibon ng postiso. Dako lang tabang man ini sa satoy mga kababayan. Apira kan sendang diagnostic ban. Napulabo ang paglibot kan grupo ni aspirant councilor Joriel Kaayaw sa Interong Iriga City, Rinconada. Tasya ang head kan Kapuerte headquarters sa syudad. Mayor na objeto iyo ang pagtabang sa salud kan sa tuy mga kababayan, kan sa tuy mga kabarangay. Maski ito pong mga lublob ng mga lugar, pigdadarayo na ninda. Piga house to house. Kaya ba na ng mga backpackers kan sa endang grupo. Kaya ang sa endang health on the go, perming aktibo. Bit-bit ang mga bulong, mga ayuda, saka ang mga doktor, nurses, kaya banan po ninda. Sa nasyon kan Pilipinas, sa pagsikad kan primerong aldaw, sa pagsunod nin Certificate of Candidacy kan mga makarandidato. Lokal man yan o nasyonal na posisyon sa paboto na 2022 eleksyon. Ni na hapon ma-entertain ako nin COC na Comelec para sa mga manlaylay na mga posisyon. Nasa enda pong kakandidatuhan. Comelec sa pagproseso dapat magpiling mo ng mga kandidato ma-file ni negative sinda sa COVID-19 antigen test result na dahil man malampas sa 24 oras kan mga kandidato. Takot man ang mga taga-Comelec na mahawaan po ng COVID. Saka ini pong mga alalay kan mga makarandidato kung pwede bawas-bawasan tabaka magparasuro-suan araw kan mga nakaaging mga panahon na mayo pa kitang COVID-19 pandemic. Ang mga nagpa-file ni COC sa mga malalay mga Comelec kadakol alalay. May mga security staff, lalong-lalo ng presidente, vice president, talagang kargado yan in mga security staff. Ang mga security ninda, perming yao niyan. So iba pang mga supporters, baka magparadarakol
magsurusuan pa ay inay ko. Kaya itong mga mapile ng ibang posisyon po, kung pwede, itong mga alalay nindo, bawas-bawasan. Itong mga security staff, medyo bawas-bawasan man, tangarig, di magparasurusuan. So mga mayor nindo, na mga masuporta sa indo, mga vice mayor, mga councilor, mga barangay official, kung pwede din na magpara surusuan na para aralalay pa sa mga makarandidato, mapile kan sa ng COC sa Comelec ta ngarig makalikay man kita sa COVID-19 sa hawaan. Tabaka magkaigwa po pang hawaan dyan, ano? Kaya kung pwede, gibuo na sa ng simple. Dahil napakabungga ang pagpile ng kandidato sa Comelec, ano? Kan media na nagpapiling maning suporta sa mga nagpapile kan sa indang certificate of candidacy na mga kandidato na gusto man na mag-coverage, kung pwede, limitara na lang. Na ang media, bawas-bawasan naman na ang pag-teripon sa Comelec sa pag-file kan candidacy, certificate of candidacy kan sa indang mga gusto man na i-coverage na mga politiko. Mga supporter man baga ni BP Lini, tiro man nagkasiribot. Porque si BP Lini nagpa-share sa Comelec kasudma, tayaon pa lang sa Naga. Yaon sa Magaraw, Comelec. Nag-transfer na kan sa iyang voters registration. Nagkasiribot sa mga supporter. Garuan nasa law kang isip mga kandidatong gobernador. Tapos nagpa-share da sa amang hinulid dyan sa partikan Kalabanga. Grabe talaga ang nagtutulod kay BP Lini na magkandidatong gobernador, ano? Si BP Lini magkandidatong gobernador, siguradong winner. Yan. Salado kan oposisyon. Kaya yung tirong nagkakasiribot sa iba. Kung mag-re-elect vice president, baka dumalaga ng presidente. Garo sa iling ko, aram ka ning dema lang siya maga ng magkandidatong gobernador. Talaga siya nakalibot sa sobra sa 1,000 na barangay sa probinsya ng Camarines Sur. Vice President ta interong Pilipinas ang sa iyang sakop. Ribot sa mga nagmimibi, nagmamawot, nakikiulay kay BP Lini na magkandidatong gobernador niya na 2022 eleksyon. Nahiling lang sa Comelec, yung tiro na nag-post, ang iba, sa social media na si BP Lini ngayon. Dapat ay pa nagtataram si BP Lini kung ano talagang sa iyang kakandidatuan. Ano naman sa iya, pasabot na ng suporta, nag-endorse na sa paagi ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio na sa pagiling ninda si BP Lini ang nababagay na maging standard bearer kan na opposition na magkandidatong presidente sa paaboton na perilian. Kung si Sara Duterte magkandidatong presidente, makusog manggiraray ang kandidatura. Taan Duterte, igwang mga loyalista ini, may mga vloggers, may mga trolls, may mga DDS. Saka may 15 milyon na mga Pilipinong nagtaunin mandato kan nakaaging eleksyon kay Presidente Rodrigo Duterte. Mga loyalista yan ni Duterte.
Kaya magabat-gabat pa ang masabat sa Duterte. Lalo nang si President Duterte makandidatong Vice President. Di niya ako kung Duterte ang matandim makusugin eh. Sisibuton pa ang mga yaon sa lado kan opposition. Lalo na dahil man sinda nagsunod sa pangapudan ni BP Lini na kunta na duwa na sa ng grupo lang ang magsabatan sa kargong presidente sa lado kan administrasyon. Halimbawa si Sara Duterte o sa lado man kan opposition si Leni Robredo o kung sindan duwa sa na bakbakan sa kargong president, medyo perte ang laban. Pero kung araw kaning kada kung nag-aspirar for president, ang nababawasan dyan ang opposition bako ang administrasyon. Sabi ko na nga ni tuok na tuok ang mga loyalistang nagboto kay Duterte. Masakit kiton. Masakit kumbensyon kan opposition. Kaya dahil sa kadakol-dakol na mga nag-aspirar for president, ang nababawasan ng boto dyan ang opposition bako po ang administrasyon. Yan ang mga analisasyon. Kana sa tuya pong mga veterano naman ng mga political analyst. Buhay araw sa Pilipinas masakat na sa mga 4 milyon. Sus Maria Josep. Kaya kadakol ang nagugutom ng mga Pinoy sa panahon na ini na mayong trabaho. Ang ibang negosyo nagsarado. Employment sa bulan in Agosto nagdadakol 6.48 million ang unemployed. Nagsakat na nga ni pa lang sa 6.48 million ang unemployed. Nanganga ipuan ng trabaho asin iba pang oportunidad ang ibatang mga kababayan. Mapudaanin unemployed. Patunay man na ang mga yaon sa gobyerno magpursige mapairal ang mga restrictions sa panahon ng pandemic arog kan pagpapairal kan recalibrated lockdown. Ikon pa sa PSA uminabot man ang employment rate sa 91.9% kanagaging Agosto na may mababa kaysa sa 93.1% kanagaging July. Update sa COVID sa Bicol region. Update number 2021-02-21. 29 ini pala. Cases, cumulative cases March 2020 to September 2021, 37,182. Active cases, 11,986 or 32.24%. Previously reported and still sick cases, 11,659 or 97.27%. The reported sick cases reported 29 September 327 or 2.73%. Ang Camarines Sur 28 or ang sa Camarines Sur 98 or 29.97%. Dahil ang Naga Iguang 53, Iriga 5, Kabusaw 4, Sabuy 3, Tulo sa Calabanga, Tulo sa Kanakman, Tulo sa Libmanan, Tulo sa Milaor, Tulo sa Pili,
tulo sa San Fernando, duwa sa Kamaligan, duwa sa Garcitorena, saro sa Baaw, saro sa Bumbon, saro sa Karamuan, saro sa Del Gallego, saro sa Lagunoy, saro sa Magarao, saro sa Nabua, saro sa Pamplona, saro sa Ragay, Sipokot, saro sa Tigawon, saro. May mga pasyente nagkakaubusan pa ni na oxygen tank saka ining ventilators machine. Ang findings da kang COA sa Kapitolyo Provincial manungod sa nawawarang supplier asin subuot maanumaliyang pagbariwas kang 626 million pesos na social amelioration program fund. Gagamiton daan ni dating bukal Carlo Batalla tanganing sangatanin reklamo o kaso sa ombudsman si Gobernador Mix Villaferte. Dahil iyon ay si issue na naman na pigbabatikal sa probinsya ning Camarinesor ni dating Congressman Andaya na sinasabing iyo da ini ang mga nangyayaring mandata. Pero sa iling niya mo, puro sa naman ni pakarao, madali na kaibagaan perilian, filing na nga lingon yan aldaw. Kaya mas grabe pa ang maarabot na mga pakaraot. Kung ano-ano na sanang pakaraot na naman, ang ibabatikal, idadaklag, kanlado kan oposisyon kontra sa mga Villaferte, nangorog na kigubmix Villaferte, and kung Elre Villaferte. Pero ang mga tao dahil man nagtutubod ta incomplete man ang detalye. Basta pinapaluwas lang ninda nakisyo nawawara ang nag-supply din mga pagkakan gamit kung ano pa. Ini pati si dating bukal Carlo Batalla pigkaswa na baga kani si dating gobernador ng unyan incumbent Congressman Elder Villaferte. Dahil niya man baga napapriso. Dahil niya man baga napatunayan sa magkakanigong korte o forum na itong piga-akusar niya ki Kong El Rey, mayo niya man napatunayan. Ma-eleksyon na naman lang. O, di ba? Ngunya na naman, ang gusto niya namang kasuhan si Gubmix Villaferte para perwisyon sa nagayod. Yun ang purpose guide ka ni Carlo Batalla, mang perwisyo, mang raot. Pero ang mga tao, dahil man nagtutubod eh. Kasi, kapasil kaya po mang raot sa sarong taong maray, asin tultul ang gibo. Sa ibang tao, ang paggiling sa gibo kan mga Villaferte, tultul asin maray. Gusto lang sautanin mga pakaraot kung ano-ano na sana. Pero madali po ang mga sahot, pero kadipisil na patunayan kan isinasahot. Malayan ta si Elre Villaferte, dahil man baga napapriso ni dating bukal Carlo Batalla na kung ano-anong sinasahot na kesyo mga irregularidad sa Kapitolyo kanini pag-gobernador. Kaya ining si Carlo Batalla, puro sa naman ni hausyaw, puro sa naman ni planong magparasangat, mag-akusar nin kaso kontra sa mga Villaferte. Pero dahil man kanina papatunayan, nagluluwas lang, na gusto lang kaning mang perwisyo, gusto lang kaning mang raot, asin na gusto niya lang na paluwaso na siya sobra man na dunong. Pero man nangyayari ang sayang kadunungan. Taday niya man napapapriso o dahil niya man napapatunayan sa magkakanigong forum ang mga piga-akusar niya laban sa mga Villaferte. Sa report na pinagbarita kasubago ni Station Manager Melvin Barayoga sa iyang newscast alas 6, nadangog ko na sa 2020 audit report kan Commission on Audit sa Gobyerno Provincial kan Camarines Sur,
na pirmado ni Regional Director Attorney Joel Istulatan, may mga sinasabi na igwanin pirang mga questionabling transaksyon kang LGU Camarines Sur. Inot, iyo da ang sinasabing 51 million pesos worth of goods and supplies na kan mag-audit na ang COA dahil da makuha ang supplier na ang address siya onda sa Pasakaw, Camarines Sur alagad kan dumanan asin na hanapon ka nasambit da ang komisyon sa nasambit ng banwaan ini ang dahil naman makukuha. Baka sa naman na puro pakaraot ini pong mga bagay na ini. Ano po? Panadawang issue na pinaluwas kang COA, iyo ang 628 million pesos na Social Amelioration Program Fund. Nasubuot questionably ang naging pagbariwas kang pundo na kung saan nagluluwas na 90% o katumbas kang 554 million, ang subuot nawawara asin 10% o katumbas kang 72 million ang sinasabing liquidated. Madali kaya baga pong magparagibonin mga pakaraot, pero patunayan nindo sa magkakanigong forum. Kaya ining batalyang ini, Carlo batalyang ini, puro sa naman ni pang perwisyo, puro sa naman ng utak ni pagpara sasangsangonin kaso, ini pong mga Villaferte sa probinsya ng Camarines Sur, dahil niya man napapatunayan sa magkakanigong court or forum. Dahil niya man napapapriso, dahil niya man napapatunayan, garo nagluluwas na nang raraot lang siya asin gusto niya lang perwisyon po ang mga Villaferte. Na si Villaferte po, lalo na si El Rey, na iyo ang author kaya ini pong mapadapit sa Social Amelioration Fund na ini. Dahil niyo magibonin kapalpakan para siya ang mabalintungan. Tas siya nga ni, mismo, pig-question niya ang sarong alkalde sa probinsya ng Camarines Sur about sa SAP distribution. Na gusto niya mapakaray ang distribution kan SAP sa enterong bisinos, sa enterong probinsya ng Camarines Sur. Ta nagdi-distribute kani ang mga alkalde ang nagre-recommend sa Department of Social Welfare and Development. Bako man tunto ang mga taga-DSWD na mag-release ng SAP beneficiaries na mayong mga form and picture sa pag-release na pigre-retratuhan pa yan. Kaya grabing kauragan ang sinasabing kisyo may nawawarang pirak sa SAP sa probinsya po ng Camarines Sur. Dahil ko kayo nitubod, puro lang inipakaraot ni Andaya saka ni Carlo Batalya. Ano? Siyempre makukulgan man itong na-question na alkalde. Siyempre masabi to, ako ngayon ang pigpapara sa sahutan na may mga kasalan sa pag-distribute, tapos pala, sinda pala nga may katarantaduhan. O siyempre, ma-amor proprio as in makulog man ang buot. Pero digdi po, sabi ko na nga ni, ang author ka ni yung sasap na ini, sa Congress, na inaprobaran kan presidente, kan Senado, ay si mismong Congressman El Villaferte. Kaya nga ni, anggut siya duman sa mga alkalde na yaon sa probinsya ng Camarines Sur na igwang kapalpakan sa pag-distribute ni SAP sa sendang constituentes. Tapos, iyo man ang papalatawon ni Andaya na igwaman ang katarantaduhan na ginibo ang probinsya kang Camarines Sur. Lalo na si Gubmigs. Napaka straight ni Gubmigs. Mayo lamang ining ginigibong katarantaduhan o anomalya o kabulastugan sa pag-administrar kan probinsya ng Camarines Sur. Dahil takot man ini po na siyempre masabit ang sendang pangaran sa mga anomalous transaksyon or anomaliyang mga transaksyon
sa gobyerno, lalo na ang pirak na pinagagamit sa pag-distribute ni SAP sa mga benepisyaryo, kwarta po ini o pundo hali sa gobyerno nasyonal. Magin ang pigagamit ninda na mga implementasyon sa mga programa kan probinsya. Hali po yan sa internal revenue allotment. Magin ang ibanindang tabang na nakukuha sa mga national agency, national government, pirmininda yan na pigpapasiguruhanin na inaapod na butcher, liquidation sa mga expenses kan kwarta kan gobyerno. Dahil may mga lawyers sinda, may mga abogado sindang advisor kung paano magiging maayos ang paggastos kan kwarta kan gobyerno. Lalo na kan internal revenue allotment, lalo na kan pirak na hali po sa ayuda kang gobyerno nasyonal. Kaya ni sa iling niya mo, ang katuyan digdi kan na opposition, lalo na ang sinasabi ni Carlo Batalyang siya da makaso kay Gubmigs, magkaso na siya. Tama yan. Takon puro sa social media, ang mga pakararautan, asin mayo man makarasuan, useless. Kaya kung may reklamo ka mo, magkaso ka mo, patunayan nindo. Pero kung dahil nindo mapatunayan, nagbubutig ka mo. Pwede man kamong balintungan po ng countercharge ni Gubmigs Villaferte. Tapos sinasabi na inot ida ang sinasabing 51 million worth of goods in supplies na kan mag-audit da ang COA dai makuha ang supplier na ang address siya onda sa Pasakaw. Alagad kan dumananda, hanapon ka na sambit ng komisyon. Mayo man da, nakuha. Panduang isyo na pinapalawas kang COA, iyo ang 626 million pesos na sa social amelioration na program na ini. Na subuot questionable ang naging pagbariwas kang pundo na kung saan nagluluwas na 90% o katumbas kang 554 million ang subot nawawara asin 10% ang katumbas kang 72 million ang sinasabing liquidated. Kamo mga tugang makasabi, pag tinataan baga kamo, kana amelioration na iniyo, pigre-retratuhan pa kamo kan taga DSWD, kapot-kapot pa nindo ang 1,000 pesos, di ba? Ebidensya po ini. Kaya, sa hiling niya mo, baka naaro abala lang ang pag-kumpleto kan detalyadong mga papeles, dokumento na dapat i-attach. Sakan mga LGU baga, may kanya-kanya man na distribution kan social amelioration na program na ini, fund na ini, di ba? Kaya palibasa, madali na naman po ang eleksyon, sige na naman pong paruluwasan ng bata pa karaot, asin mga mandatang akusasyon na minsan gusto lang pong rauton ang pangaran kan ibang mga tultol, maray na mga politiko sa probinsya ng Camarines Sur ng Orogna, an maray na gibo ni Gubmigs Villaferte gustong rauton kan iba. Dahil si Gubmigs, bantog na mga kandidato pating congressman, digdi po sa Rinconada area. Kaya kung talagang may reklamo sa nawawarang pundong ini, na sinasabing aboton da sa 72 million na kantidad, say bagaan nasubuot questionably ang naging pagbariwas kang pundo na kung sa'y nagluluwas na 90% o katumbas kang 554 million ang subuot nawawara. As in 10% o katumbas kang 72 million pesos ang sinasabing liquidated. Igwa da ang liquidated naman na 72 million. Pero igwa pa da ang unliquidated. So, maliliquidate po yan. Kung di ba na arabala lang. Arukan issue na ini na si dating Bukal Carlo Batalya ang masok na din reklamo
o kaso sa ombudsman laban kay Governor Mix Villaferte. So be it. Kung baga, ilingunta, kung baga, sa imong ini yung plano, magtarayumpo ka. Kung marurumduman ta, si Kong Elre Villaferte, kinasuha naman kaning dating bukal Carlo Batalyang ini, o mala, napapriso mo? Napatunayan mo? O mala, ta si Kong Elre marilik na naman lang for congressman. Kaya nagluluwas na hearsay, nagluluwas na garobaga pakaraot, as in panraraw-raw, panraraot, sa pangaran kan mga Villaferte ang ginigibong ini, kaning Carlo Batalyang ini. Ungo niya na naman, ang gusto na naman na raw-rawan, rauton, ang imahe na maray, si Gobmix Villaferte. Oh. Tinawan doon daan ni Batalya na ang laban nindang ini kontra sa mga nagsasamantala sa kaban kan Kapitolyo Provincial. Sarong hiro tanganing maprotehiran ang interes asin derechos kan mga namamanawaan. Iyon na nga ang sinasabi ta. Ang mga politiko, lalo na mga Villaferte, ta may mga legal counsel ini, may mga legal officer ini. Oral daw kaulay ka ni mga abogado, for your information. Tabako man ining mga maluyang politiko sa Camarinesor. Aram ninda kung paano gastuson an internal revenue allotment. Aram ninda yan. Dahil aram ninda na inipundo kan gobyerno. Katumbas kang ginanutan asin pinagharos, katumbas kan dugo na binubulos kan mga namamanawaan ang nagiging pundo sa arinman na gobyerno, ahensya man, or local government unit sa enterong Pilipinas. Aram ninda yan. Kung paano pangatamanan, kung paano gasto sa tama. Kaya aram ninda kung paano po ang paggamit kan internal revenue allotment sa kahaluyan na sinhalawigo ng pagsirbi ninda sa laog kan probinsya ng Camarinesor. O ngunyan, gusto mo naman raw-rawan, gusto mo naman darawon sa ombudsman, ining si Gobmix, na dahil mo nga napatunayan ka ito kay Elre na Villaferte, na sinasabi mong kung perang milyon man itong pigmalgastar sa paggamit kan helikopter, kanakaaging mga eleksyon. Dahil man baga napatunayan. Marilik na naman lang nga ni si Kong Elre. Bot sabihon, nagluluwas na garo hearsay, as in, lack of, kumbaga sa dapat kasi may ebidensya ka mo, may witnesses ka mo, di ba? Para gusto nindong ganaw ng kaso, dapat kumpleto ka mo sa detalye. May witnesses, may ebidensya, saka consistent ang pagdangog kan kaso. Pero sa iling niya mo, pakaraot na naman ini sa lado ni Gobmix Villaferte. Kita kayang mga Pilipino, minsan igwa kitang inapod na crab mentality. May pagkatalangka ang utak kan ibatang mga kababayan na pag-ansarong kapwa Pilipino nag-aangat, nag-aasinso sa buhay, tatalangkaon man, garo kukulambitayan para mahulog. Kaya minsan, dahil lang kita ikanggo, tabako manggabos, utak talangka ng mga Pilipino. Ani ba lang? May pagka-utak talangka. May pagka-crab mentality. Pero so be it. Diretso niya yan. Ni dating bukal Carlo Batalya na mag-akusar. Sangatanin kaso. Kung anong klaseng kaso o reklamo. Dumampo sa ombudsman. Ini pong si Governor Mix Villaferte. Pero remember, may diretso man po si Gobmix Villaferte na dipinsanan sa iyang sadiri, sa pagikan sa iyang legal counsel. As in kun, dahil na mapatunayan ni Batalya mga akusasyon na ini, may poder man, as in may diretso si Gobmix Villaferte na balintungan man po siya ng countercharge. Arog sa naman kita kaindigdi sa Nasyon kan Pilipinas. Ilingon ta kita ang mga botante, mga meron sa naman kita sa kawat politika, digdi po sa probinsya kang Camarines, urmagin sa Nasyon kan Pilipinas. Although, kitang mga namamanwaan, may diretso kita. Totoo yan. Kitang mga namamanwaan, may diretso kitang aramon sa mga ibinubuto tang mga local chief executive sa inman lugar sa Nasyon kan Pilipinas. As in,
although igwa kitang Commission on Audit, dahil man nagtataram ang Commission on Audit na ansarong local chief executive nagmalgastar na, nangurakot na. Nagahagad lang sinda ni mga attachment kay itong mga pigahanap nindang attachment. Kung paano nagastos ansarong pundo kan gobyerno. Dahil man nagtatarambag ang Comelec na nanghabas na o nang kurakot na po ang probinsya. Dahil man po. Kay puan lang na magkompleto ning attachment. Kundi ang iba man na yaon sa lado kan opposition, tinataan na tulos ni mandatang kahulugan eh. O tano, may mga local government units baga na mga unliquidated pa ang mga cash advances. May mga dae pa na i-attach na mga requirements sa mga butcher, sa mga kung ano-ano pa. O tano, nakadangog na kamo sa Villaferte na may kinasuhan sinda na mga nagkapirang munisipyo man o syudad na may mga questionable pa sa Comelec ay sa Commission on Audit na may mga dahil pa naliliquidate. Dahil po baga. Pero sinda gusto pagparakasuhan eh. Pero diretso yan, hinda. Kung mang kaso sinda, pero diretso man kan gobernador kan probinsya ng Camarines Sur, dipinsanan sa iyang sadiri. As in mag-counter charge. Duman po sa maakusar sa iya, kundi po yan mapapatunayan, akusasyon na yan. Pero mayo pa man pong ipinapaluwas na pahayag digdi, probinsya, lalo na si Gubmig, siguro dahil pa na kakaulay kan mga taga-media, matatandaan na ang COA findings na ini, inot na naglawas sa paagi ni dating congressman, Andaya, kan Premier Distrito kan probinsya po ng Camarines Sur. Pero sa social media tiro nagkakalat ini, maging sa ibang mga radyo. Kaya po kung baga sa pangraraw-raw ini sa maray na accomplishment, maray na gibo-gibo kan mga Villaferte sa probinsya po ng Camarines Sur. Kundi lauman ta na talagang unyan po sa panahon in eleksyon na naman, kanya-kanya na naman na batikal nin bata, pakaraot, ang mga politiko, tangarig magluwas, so nagpapakaraot, iyo ang maray. Tangarig magluwas na itong pigraraot, iyo man po ang maray. Sinang raraot, maluwas, maray. Si pigraraot, maluwas. Marauton na politiko. Kaya kamo na po ang magatid-hatid na ang mga Villaferte po nagtutubod ang ibang tao na mayong ginigibong kabulastugan sa pag-administra dyan sa Kapitolyo. Dahil aram ninda yan, saloy nindang pagserbi. Sa iling niya mo, bakong kurakot, bakong korapto ang mga Villaferte. Kundi talagang ang sa indang pag-administrar, tama, asin maray. Dahil sa kaluyan nindang pagserbi, aram ninda kung paano po gagastuson ang internal revenue allotment, kung paano gagastuson ang mga ayuda pinansyal, kan mga manlaylay na mga ahensya nasyonal. Dahil sa kaluyan naman pong yan nindang pagserbi sa politiko, Diyos, Isus, Maria, Yusef. Ini mga bagay na ini, mga pakaraot lang ni, tamis mong ang Comelec, Commission on Audit, dahil nung ka nagtaram na may korupsyon na ginibo ang mga Villaferte. Dahil kaya nagtataram ang Commission on Audit. Pwede pa attachment, takulang mga requirements, pwede pa, harog kaya. Kundi sa iba, na grabe ang kaanggutan sa mga Villaferte, sa iba na grabe ang hinanakit, inggit, mga pakarao tulos na ginigibo. Kaya kamo na po mga tugang ang mag-atid-atid kayan sa mga isyong babatikal sa mga Villaferte. Pero sabi ta na nga ni, may mga abogado yung nakaulay-ulay, urual daw. May mga fiscal sa manager, maging ang mga taga-DSWD, Region 5, kaulay-ulay pa kaya ni.
Sabi ko na nga ni, mismong si Elre Villaperte, ang author, principal author ka ini yung sa SAP na ini. Aram-aram niya kung paano yung ginagamit. Kung paano i-distribute sa mga namamanawaan na mga Pilipino. Bako lang sa Camarines Sur, kundi sa enterong Pilipinas. Malata, anggot nga ni siya sa nagkaperang mayor. May pigdara pa siya sa Congress. Duman pa niya pinahiya. Duman niya pa talagang pig-imbestigaran. Oh. Nasa pagtubod niya, may mali. Oh. Pero ito man na mayor na dinara niya sa Congress, siyempre, kan mahilingan mga baritang araw ganiyo man ang nagkulog man si Bota. Siyempre, nakataram ang sinda pala nga may katarantadawa na ginigibo. Ako ngayon pigpaparasutan. Dahil sa gibo na naman kani yung andaya man na ini. Sa kakaning batalya man na ini. Na nagpaparagigibong rauton ang mga Villaperte. Ay inda, Diyos ko po. Ano na tayo? Ano din sa Pilipinas na pag maluwas na ang perilian, kung ano-ano na naman na daraklagan ng bata sa mga politiko. Pero si Andaya Bagada, abogado. Oh. Pero ano da yan minsan may mga mayong katotohanan ang pigpapaluwas sa social media. Sabi ka ni ba, malinaw daan na fake news, asin pangraraw-raw, pangraraot lang, ang pinagpakuriyat ngunyan ni Andaya tungkol sa multo da subuot sa Kapitolyo. Uli ko nga ni kung anong may multo na gawin niya kung white lady o kung ano pa man. Iyan da pala na multo da subuot sa Kapitolyo base da sa report kan Commission on Audit. Naturingan dang abogado pero may mga kumbaga sa hearsay or maling mga information na ipinagpapaluwas sa social media. Sa report dang ipinalawas kan COA, mayo man lamang dang nabanggit na may tinawanan dang ghost beneficiaries kaso Kapitolyo Provincial. Kasumpay kan sinasabing Special Amelioration Program kan Department of Social Welfare and Development. Oh. Mayo man dang tinawanan ng mga kalag na mga beneficiaries ang Kapitolyo Provincial. Sabi ta na nga ni, pigkukuanan picture ang mga beneficiaries. Tapos kinakaputan itong 5 pidasong 1,000 pesos. Pigpipicturan kan taga DSWD. Kaya ni pure na pakaraot ini kay Gobmix Villaperte. Arog kan pinapaluwas po ni Andaya. Kaya dahil lugod mapugulan kan mga namamanuan sa probinsya ning Camarines Sur na komento tungkol sa bagay na ini, siguro kung ano na naman ang naglaog sa UPAPAP, kan dating congressman, igwa na naman ang pinagpaluwas na mandatang issue para pag-urulayan na ikakaanggot lugod kan publiko. Pero bako sa parte kan Kapitolyo, maanggot ang publiko, kundi duman sa nagpapaluwas, nin mga salang impormasyon. Kaya masupog man po da ka mo na mga nagpapaluwas nin mga salang impormasyon sa social media, taday lugod nga kamo nakakatabang sa probinsya kang Camarines Sur, lalo na sa Kapitolyo, nakakaparibong pada ka mo, nakakapagulo pada kaya kamo. Kaya dapat kamo ang balintunganin kaso ni Gobmix Villaperte, siring man ni Congressman Elre Villaperte. Mabuot lang kaya ni si Kong Elre Villaperte. Saka si Gobmix Villaperte, kadakol sa endong nagbabatikos, kadakol sa endong gustong manraot, pero dahil man ito kinakarasuhan, karasuy nga ni nindo. Gobmix, Kong Elre, ining mga nagpapakararaot sa endo, lalo na itong garon nagpaparasaragin-sagi na mga mauurag man laban sa endo, mabubuot kaya ni mga Villaperteng ini. Karasoy nga ni nindo. Tangarig makuan mga urag kayan, saka hinahanap kan mga yan. Pakibati daw mga viewers mo, promise Monica Perique. Ay, iyo pala pambira na nakikita digdi na naman sa isyu Nalilibang. May mga nagwa-watching palan sa kuya from Canada. Si Mark from Canada. Ay, iyo Ay, good morning sa gabos niya itong mga
Facebook Live viewers sa RPNDCKI, sa mga nakatuning mo niyan. Nasa kuya pong pagpalayog ni na good morning. Saro-saroon ta daw. From Tunit Baldo, silo daw po watching you. Ilo po pala. Ilo po watching you. Have a nice day po uli. Happy October na. Palapit ng palapit ang Pasko, kaya magmahalan na kayo. Magmahalan din kayo, ma'am, ng family nyo at ng mga kaibigan nyo. Uy, yung mananggad, pag naglaog na anbir, nalaog sa utak ng mga tao, sa isip kan mga tao, gastusan na naman pag abot kan na Pasko. Kaya ito mga ninong-ninang, mga Santa Claus, dahil ka mo magdurlag, dahil po excuse na may pandemic, dapat daw akadikit. Matawanan nindong regalo ang sa indong mga inaanak, lalo na ang mga kaakian para sa sakuya. Ang pagsilibrar kang kapaskuhan, pagrumdum ta sa pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan, asin ang pagpaugmata sa mga kaakian. Kitang mga gurang okay lang, dawa makitang brief na bago, badong bago, basta ang mga akita, may bagong panty, may bagong brief, may bagong bado, may bago man ang klaseng pagkakan. Si Mrs. man, may bago man lamang nagamit sa laog kang kusina, tapirming iyo ang opisina ninda. Matawanan man kan na Santa Claus nindang agom, uy, baog ma po baga. Di ba? Oy, good morning man ki Irma ng Marua Yasero. Mga tugang ko, always watching ni, mga loyalista ko ini, si Dunya Marua Mendoza Yasero of Japan and family. Good morning. Thank you so much for watching. Si Mary, hello everyone. Good morning. Good morning, Mary. Si Jimmy Prestado Bongay Salva also watching. Thank you. Si Rosita Rombaoneri, good morning from Davao City. Good morning po, likewise. Si Dunya Maureen Medroso, good morning, hermana. Si rin si hermanang Monica Perique, always watching ini. Thank you so much. Si Mr. George Rodriguez po, also watching. And si Mark, kapatid ni Mark, oo. Ayo, thank you for watching, Sir George Rodriguez. And si hermanang Melanie Mendoza, also watching from Limassol, Cyprus. And si Mr. Vander Gaysen. Sa gabos na mga tugang ko, ini ang pinakasimple. Magporoporma si hermanang Melanie Mendoza. Pero sa kasimplihan niya, habang pigahaloy na pigpaparahiling ko, ini pala niya akong kasimplihan mo, hermana. Ika pala niya ako, dahil mabaya sa gayon ni Wiwing, sa ni Monica, talaga niya akong magturugang kita. Tanong mo niya, kuya, kahit ito kaya nga niya akong pagiling ko sa emo, badoy-badoy ka magpurma, ngunya niya akong abroad ka na, saka may agum ka ng foreigner. Ibang-iba ka na niya ako, magayunong ka na, wala niya akong maray. Dahil na niya ako mabaya ang gayon mo kay Monica sa kay Maruha. Sa kay kanya ako, kakaiba ka magtao sa kuya ng regalo. Dahil mo pigpapasabi sa ibatang tugang. Kaman daw niya kuya. Pag minatao ka niya akong regalo sa ko, pirming patago. Kaya ang paguna niya ako na hermanang Monica, dahil mo ko rin regaluhan sa kan hermanang Maruha. Pirming patago. Pirming pasikrito. Ayan ang konsuelo niya ako kaning mga tugang kong ini. Anyway, may report tadi sa luwas. Kay Karondang Philip Barasina. Averda. Bicol Connection Report. Karondang Philip, maray na ramrag ka ni mo, iluog mo. Salamat Tabi Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya. Good morning digdi sa Merkado Publiko kana siyudad ni Iriga. Oo. Ay nakokonsiluhan lang ako duman sa big pagilingan ko kan bagas nakasabay ko ang sarong pastor na empleyado kan City Hall. Oo. Kan Iriga ta nagpagiling manin pangkari-karidang mani. Okay Ngunyan sa pinagiling niya, nahiling niya nagluluwas peanut butter. Siyempre. Una kung ano ang maluwas sa mani. Alangan man Peanut butter man sa napalan niya. Ang maluwas, baka man ang gusto niyang sabihin, laya. Ang magluwas. Aday man, kundi napangirit ako, nakukonsiluhan man siya, so nagigiling, haliputon ang short. Ay, wow. Giling ang pusod. Ay, wow. Tumagorang palan, pinagmanahan man. Tayo man ang sulot. Ay, Ay, wow. pambira niya.
sabi ko kay pastor niya, ako corruption of minor yan. Kaya praise pastor. Uy, uli ko ang pastor, dahil natutokso. Dahil natutukso pa mo nun, pastor. Ang mga padi nga ni, dahil man natutokso. Kaya Lalo nga ng ni mga pastor. si Kibuloy, ang mga dancer, puro sexy. Ay, pangyayari, ano? Pambihira niya. Bagan pa man itong aki, na-demoralize sa iyang paggiling. Kaya itong mani, hamak mong sa pinaggigiling na bagas, iyaano baga. Duman sa mani. O di ano nang Sabi luwas ka ni- ito? Sabi ni Pastor, ano na nga ito, manay. Wasa ka lang. Saan man sa nangyayari, kadi mo binabantayan ito, higin mo. Pambira niya. Di. Ang luwas ka to, bako ng peanut butter. Ang luto niya na kaito, sinukman na. Sinuman na with man kaya ang luwas ka, sinukman pero gataan niya tangarik masiram. Ay, pambira niya ako. Bako ng peanut Tapos- butter, ang gibuhon ni pastor. Pinagiling ko man, karon ng Joey, nabawasan na nin 2 gramo. Paano? Yeah. Siyempre, hinalo so iba na pigigiling na bagas duman sa mani. Ay iyo mananggad pala ano. Ay, Kamo kaya. Iyan, Para giling. wake up call yan ni Amang Diyos sa sarong pastor na dahil madara sa tukso, Yan. dahil pagparahilingon ang pusod, ka nagigiling ning manit. Kasalan sa mahal na Diyos bagaan turoto ka kan mata mo sa sarong sa pusod kan sarong babae, di ba? Oo, imbis na maanggot si so maning pigpapagiling niya, nahaluanin na bagas, napangirit na lang, nakonsulohan Iyo. Pero dapat ka Nagigiling to, na mag-ina. sinilutan mo si pastor nin tulong I believe in God, 10 Our Father, saka 5 Hail Mary, 5 Glory be, Holy Mary, saka itong Glory be. Father, Oh, Hilmiri. yan, dapat sinilutan mo, tangarig ng tigday ka magkasala sa mahal na Diyos. Pambira niya akong buhay. Kaga-aga, ibawanan. Alari sa ni Pastor. Ang sulot pati niya ni ina. Garo na sa Sendiloper. Alat ka, ako na puton kali pa rin masiksi sa duwa. So, mother o si Aki? Anas man kaya kung sa kunyan ang langkaw, mga 5'4". Pero itong tulak kan misis, kan mother, hiling man, bako lang sa pusod. Dahil man nahiling kundi susyort, halipot man. Aram mo kaya, ibang mga misis, Chiksi. ibang mga misis baga pag nangaki na, garo may mga kinagawan ang tulak. Ano yung taarog daw Ay, kaya? tumayo man, dahil man pinailing. Ilo man mga daragat ang mga tulak, mayo yung kinagawan. Pero ano bang mga may aki na, garo may mga kinagawan ang tulak. Ano daw niya kuya? Dahil itong aki, nahiling ko, may mga propiklat, baka napapasok to kan gilingan. Ay, irak man ano. Oh, kaya niya ako Ano nga ni ang kaso sa minor de edad na nagtatrabaho na, pinapatrabaho na kan magorang? Kunyan yan, child abuse. Kaya dapat ang mga minor de edad ang napagparasabak sa trabaho. Dahil man pwede, bagata. Dahil man yan nasusunod kan Department of Labor and Employment. May child Kada abuse kung law mga baga. minor na pigpaparapatrabaho kan mga magurang, kunya ng mga panahon, siyempre, mayong hanap buhay, sumagurang sa iba. Di dahil man yan pwedeng pugulan, maragani yan ta gusto na magtrabaho. Pero under the law, violations of child abuse law. Or Or child yan. abuse, Puta. labor law. May labor law kita eh. Oo, kundi tinutugutan man, siyempre, alangan man pagparabantayan kan doli. So mga nagtitios Iyo. na mga minor, DSWD man, masusuya man kayan, pag dinaras sa inda, may magreklamo, daman niya kami ipakaon. Ay, amo lang yan. Kami nga sa DSWD, kulang-kulang man sa panrilit. Kaya mayo man talaga maginibuan sa tuyang gobyerno, dapat sa mga minor na mga nagtatrabaho sa mga tindahan. Ito pati mga hard work ang trabaho kan mga minor.
Kaya talagang kung sususugon ang lay, bawal, illegal. Pero kung pag-abot man sa paghanap buhay, tanganin sa nang mabuhay, ana pamilya, mabuhay suaki, tigtutugutan na lang yan ta. Siyempre, arambiling manghabon, maggibunin krimen. Iyan baga na masakit. Maray nga yan, mga naghahanap buhay na, dawa mga hoben pa. Iyo manangga. Ang gobyerno, kadakol nga ng mga nawaran ngun yan ng trabaho, na sinasakit makalawag sa trabaho giraray. Oo. Mga mulngani baga nagbarawas ngun yan ng mga trabador. Oo. O itong mga yaon sa transport, mayo bagang mga trabaho sa ngun yan, itong mga conductor, driver, na mga darakulang bus. Sa epekto ka na pinapautob na mga susundon kan ay itiet man. Kaya problemado mo yan. Ang mga nawaranin na trabaho, mga driver, konduktor, digdi sa riyon ka na Bicol. Bako sa naman digdi. Garo interong Pilipinas bagay itong ibang mga bus company nagkarologi. Oo. Mayo ng mga trabaho sa driver, sa konduktor, pati sa operator, na mga problema tan kalugyanin da sa sinambit ng negosyo. Ayun. Kaya mag-isip-isip mo niya na mga eleksyon baga sa digdi pati sa Eriga may tarong man na pastor na karon nag-jowi na gusto man daw mag-mayor. Ano? Ma-mayor ang sinambit ng pastor na ngunyan konsyal kan Iriga. Ang masasabi ko lang kayan, praise the Lord, alleluia. Amen. Dahil ang panluyahon. Dahil ang pangluyanta kon madismayo. Ini pati yung pastor na ini, sabi mo kay itong tarong nakaulay kong pastor, ay grabe man nga siya, dahil na nga siya nagpapahunod. Hoy, sabi Pati palang pastor, anggot man sa kapwa pastor. Sabi ni Ed Olieres, ni Pading Ed Olieres na nag-aantabay pa lang siya. Pig-correct niya. Sabi niya, Pading Joey, child labor. Tabi, padi, buko. Child labor, child abuse. Bakong child abuse. Ikamang kayo, sabi mo, child abuse. Dahil sumata kaya, garo inaabuso na ni pastor. Grabe man kaya, bulakog na kayo sumata ni pastor, ano? Iyo nga. Sabi ni, oy, thank you, paring Ed Olieres sa reaction, ano, child labor. Oh. Tama itong sabi ko, child labor, law. Pati itong, Bakong child abuse. hobe na aki na naggigiling, kan manisa ka bagas, demoralized na. Iyo, alangan naman nagigiling ka ng mani sa kabagas pag para turuhukan ang pusod mo. Dahil ka makakakonsentrar sa trabaho. Ano maga si pastor imbis na bindisyonan. Nataranta sa aki, ano pa, hinaralo-halo na sa bagas sa kasumani, o kaya sinukmanik an luto kan peanut butter. Makonselo ang buhay kung minsan. Ayaw na kitang padumanan, puro COVID. Kaya nangyayari, sabi ka ba, puro COVID. Iyo baga. Dahil sa COVID, maraming kumupit. Pandemic, patan COVID. Ay, inda Ayaw tayo. na kayang padumanan ng Pilipinas. Ganyan ang mga panahon. Iniisip, puro na sa COVID. So, ekonomiya kan sa tuyang nasyon dahil Hoy. kaso. 8 point something trillion ang utang kan Pilipinas na, Lip. Grabe na. Kasya na. Baka nga ni- 11 trilyon na dayan. Baka nga ni mag-abot sa 12 trilyones de pesos pagbaba ni Presidente sa sayang pagkatapos kan sayang termino. Baka madagdagan pa ang utang kan Pilipinas. Domestic debt. Kaya mga Pilipino, pati ang mga masunod na henerasyon, nakasangara na. Ay, may utang na. May buwis ng May babayaran. utang Dahil na sa mga buhay. Kaya yan dipisil sa tuyangon yan, sa idawan makakabangon, kan sistema kan gobyerno kan Pilipinas. Hoy, maeleksyon na naman. Masunod. Baka sa mga gadan, magboruto na naman. Normal, sabi kan iba.
mga gadan nabubuhay maski kunya na nadigdi sa kinaaban pag eleksyon buruhay. Kundi ang ibaman ginagamit sugadan. Yung gayo ka. Iyon ang triste. Sigan pandulok-dulok ngaya gadan nga si aki ko, si tugang ko, si magurang ko. Yan ang mas matindi. Mas matindi pa yan duman sa gadan na nabubuhay pag eleksyon. Yung gayo ka. Kaya talagang mag-isip-isip na mga kababayan niya to. Uy, naputol kalip. Mga tukang, naputol po ang linya ni Karundang Philip Baracena. Sir, bistado taman mga ugali o pagkatao kan mga kandidato kung igwang nawawarang kwarta, hanapon ba adyaon sa yaon pa sayang. Ayan sabi ni Lolo Jess. Thank you, Lolo Jess. Sir, aramta kung ano ang nangyayari sa Kamsur, lalo na sa panahon kan COVID. Opo, sige po. Salamat sa reaksyon na yan. Digdi man po sa Facebook ta. Good morning po sa inyong lahat. Sabi ni Herman ng Monica Perique. Si Herman ng Maureen, sabi niya, good morning po Kuya Joe. Have a blessed the 1st of October. God bless us all po sa atin lahat. Keep safe everyone. Sabi man Herman ng Michelle Pasiti, October 1st is a blessed morning to everyone. And keep safe all. And have a nice morning po, sir. Babati, salamat ng kaibigan ko po, Gina Cisno Ablon, Imelda Tumon, si Hermanang Maro Ayacero, Melanie Mendoza, Milandro Oliva, si Mary and family ng Tarlac City. Good morning. Thank you so much for watching. Si Sir George Rodriguez and Bena Obra o Bato Camarinesor, asawa ni paring Cha Bena Obra. And also si Jimmy Gonzon, nag-watching. Si Miss Socorro Rodriguez sa Yuloyo, also watching. Si Rosalie Pascorativo. Thank you so much sa Induga Boss. Si Sepan de Conabati. Si Tonet Baldos watching also. Thank you so much. Sabi niya mapasko na, perang bulan naman ang ganda, no? Si Hermanang Maroya Zero, good morning, nag-watching with heart pati. Thank you. Si Mary, hello everyone, good morning. Si Rosita Rumbaoneri, also watching. Thank you ma'am, from Davao. Si Sepani. May mga dalagang kinakagaw po ang tiyan. Kung hindi mo po alam, ako nagsabi sa iyo, sabi ni Hermana. Ayun o. Wala ko kaya, ang mga misis na naman na nangaraki, ang may mga garuk kinaragawan ang tulak ano. Saan po dinala ang pera yan? Hindi ko daw alam. Kung saan yan dinalang perang iyon. Anyway, mahanap buhay man po muna kami. Pagkatapos ka nahanap buhay, balik kita sa programa. Salamat Karundang Philip sa dagdag na mga impormasyon na yan. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, cheesy, milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, milky, white, white, white. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa, effective
Epektibo na, barato pa, Ramadama Massage Oil. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap ag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Quincentenary Faith Rewind. The image of Santo Niño was among the gifts presented to Queen Juana, wife of Raja Humabon before her baptism. The cross and the image of the Blessed Mother were the other gifts given to her according to Antonio Pigafetta. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon ng bansa habang isinasagawa ng ating lokal na pamahalaan. Prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies. Lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at panatilihing ligtas ang ating mga pamilya. Pag-usayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan.
katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Balik kita sa satuyang programa. Good morning kay Mr. Ramon Gomez Valenzuela. Naka-thumbs up, nagawat man po. Saya pa ini. Yung kung malaki ang utang ng government po, nasaan ang perang iyan? Yung gobyerno, pag nagigipit, bumabagsak ang ekonomiya ng Pilipinas, nangungutang sa ibang bansang mayaman. Para masagot yung mga pangangailangan ng government at ng mga mamamayang Pilipino. Si Christy Loquias also watching. Thank you so much, madam. Oy, sabi ni paring Ed Ulyeres, bagay na iyan, sabi niya. So bago sabi niya, itong child labor law nga ito, anti-child labor law. Kung ang mga magurang kaya, papirito na pagparapatrabaho ng minor de edad para magka-income, magkatabang sa paghanap buhay sa mga magurang, mali po talaga. Dapat ang mga minor de edad isugo na mag-eskwela or pa-eskwelahon kan mga magura. Yan ang tama. Ang kay pastor pa di ang tawag dyan ay corruption of minor, sabi ni paring Ed Ulyeres. Na vaccine na pa di ang anak ko. Ay, very good. Okay. Congratulations. Iyo. Ay, congratulations ha. Moderna pati daapalan sa vaccine. Kay Leona France Ulyeres. Congratulations. The only female na nakalaog po sa academy from Rinconada area. Kaya congratulations paring Ed Ulyeres. Saka si may mga nagpasarbaga kayo. Karo si Senador Risa Ontiveros ba? Na yung mga bastos law, anti-bastos law. Ngunyan nga ni, pag may nagsipol sa mga babae na naka-short pant, bawal na yan ngunyan sa mga kalalakihan. Pwede na kamong makasuhan kayan. Na anti-bastos law, na inaapod. Pambabastos na po ang pagsipol sa babaeng naka-short pant, naka-sando lang. Tapos turuhukan mo nga ni, ang mata pataas pababa. Tapos silingon sa mga masila na parte, nauna mo, inubaan mo na, ay sakopeng kan anti-bastos law, pwede ka pang kasuhan kayan. Act of lasciviousness. Minsan ang pwedeng maging kaso, di ba parang Ed, tama ako, mali. Na pag sinipulan mo ang magayong-gayo na babae, pwede kang kasuhaning act of lasciviousness. Pambabastos na rin yan eh. Kasi tinataban pong proteksyon kan sa tuyang government ang mga kababaihan ta na dahil pagparabarastuson sa mga pampublikong lugar. Mag-street man yan, sa barangay street man yan, o road sa pangpublikong mga lugar, mga sa restaurant. Iyan na bigla mong kaputan ang kamot o masila na partikan babae, part of act of lasciviousness yan or harassment or pwedeng ikaanggot ka kan babae. Kaya dapat ngunyan sobrang dapat irespeto kan mga kalalakian ng mga kababaihan. Saka dapat talagang ang mga babae pigsisiro-siro dapat kan mga lalaki bakong ginagamit ang kusog para persahon na makuamo sa imong kagustuhan tang kaso mo kayan
by force. For 53 years, Kumbaga the sa people suffered from pinirsa mo. countless communist terrorists who Para killed makuha mo thousands lang, or ang sa even imong thousands gama-gama, more. ang sa imong gulo-gulo. They destroyed families, our Adukan youth, mo nga ning energy. biglaan sa rong There should be babae. accountability for human rights Ay, kaso na abuses po yan. and IHL violation. Kaya The people dapat have had enough sobrang of the paggalang, senseless pagrespeto, saka Thousands have already pamibi. surrendered. Sobrang ngayo-ngayo ang dapat gibuhon kan mga mister o kan mga lalaki. Victory will be May na nga ours. ni kita daw ago mo. Dahil mo pwedeng pirsaw na magdurog ka mo sa kama. Kaya na kay po na by anong apod ka ni willingness dapat itong sa kagustuhan pirmi kan sa imong kapartner ang dapat mangyari. Dawa sa mag-arago. Kung ang gama-gama kan sa rong Mr. Grabe na haros mag-uramintado na pag di napapagbigyan gusto ng pirsaw ng agom ninda dahil po pipili yan. Sa bago tangle pwede na kamong kasuhan ng rape kan sa inyong mga misis, di ba? Kaya dapat ang pagngayo-ngayo mo niyan triple. Kung grabe na dahil na kaya tapos abo man kan misis ta kung working mother pagal-pagal pipirson pa ay dahil pwede yan. Pwede sindang kasuhan ng mga mister. Kaya dapat agiyon nindo sa maramasayang o na. Ano nanti, magpupulugan hawak, tamasayong ko. Dapat araw ka yan. Anong gusto mong ihaplas ng Vicks o efficacent oil or pain reliever na mga ointment or kung ano pa. Sa lumpasan ta pananti. Pagpapalakas ng kapasidad ng ating mga Kaya dapat araw ka yan. Sobrang dapat oxygen tank. ipailing mo na dahil ka nagpipirsa. Dapat itong nasabi siyang sige na. Dapat itong inapon na go signal. Kung baga sa traffic na may kaukulang monitoring lights, at counseling. halaton mong mag-go signal. Mag-green ang sama-sama at laging ilaw. handa. Kaya Pag natin pula to. pa, nangingisog pa dahi ka. Takon matakab ka o kung dahi man. Tibad makasuwang kang rate. Iba't ibang mga hakbang. Sir, kung igwang negosyo kaya ang mga aki kung kaya na iyo ng katabang ayo. Minsan po totoo yan na kung ang mga magurang may negosyo, ang mga aki na obligar na magtabang sa negosyo kan mga magurang. Pero po, bakong during classes hours, masasautan sila ng mga magurang na garo violations kan na anaapod na child labor law or pinipirit nindong patabangon nindong mag-income ang mga akin nindo para sa indong negosyo. Bawal po kaya sa minor de edad pa na yan nga ning nahihirak nga ni kung magpara masid sa mga minor de edad na mga 8 anyos, 9 anyos, 10 anyos, 12 anyos, 11 anyos, naglalako ning baduya, sinapot, balisuso, linubak, nagtitinda nin mga palamig, sigarilyo. Dahil child, ano talaga yan, labor law against child abuse, child labor law yan eh. At gabay ng magulang. Kaya para sa dapat mga pwedeng batang panaguton man kayo ng mga magurang na imbis na ang magurang ang magtrabaho, maghanap buhay. So akin indang minor de edad, yun ang pisusuko para maghanap buhay. Uy, ako oras ko na para magpaaram na naman sa lawag ng programa. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Masayang buhay. Para lahat tayo, balik pamilya. Balik trabaho. Ayun. Balik buhay. Bueno, salamat kan sa inyong pagkantabay mga tuga. Standby sa masunod na programa. Magbalik buhay, magpabakuna. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol